Nyob zoo rau kuv cov niam cov txiv thiab cov kwv cov tij cov phooj cov ywg saum YouTube no na. Hnub no ntuj los los nag thiab tsis pom qab dab tsi thiab ces yog ob niag npawg no nrog kuv mus tua ntses. Ob niag no kuj hu tsis ruam tsis ntse thiab sub pom kev tib tawm teej thiab. Mus txog tsev ces yuav tau nrhiav me ntsis neeb me ntsis zais kho ob yawg tso. Txoj kev mas qhov xeb qhov cav li no xwb os, ob xyoo tom ntej mas tej no ntses mas ntau kawg tiam sis cov niag ntsej muag tuaj muab hlawv hlawv ib lwm tag ces ntses kuj tsis muaj hov luj lawm thiab. Zoo nkaus li tseg tau ob xyoo peb xyoo no los tsis muaj neeg hlawv ces ho lam tuaj tua tua me ntsis. Tua ntses nqa cov neev li no xwb cov phooj ywg. Cov neev li no es ua ob tug xub no thiab. Ib hmos ces cia mus txom hauv tej pas dej no ces yus pom ntses yus cia li nrau nphoov xwb tiag. Ib tsoom me phooj ywg los kuv cov niam cov txiv thiab tag nrho cov nkauj cov muam cov tub cov ntxhais, raws peb qab mus saib peb tua ntses li cas tua thiab uas puas tau tau thiab nawb. Ntawm no mus deb kawg li os, nyob rau hav zoov hav tsuag xwb. Dej mas ntshiab si xwb lauj. Ub, qhov xeb qhov cav li no, me ntsis nyuaj mus thiab na. Me ntsis ho lam luam puv taw tias no ho. Luag luam ib ntsis mas. Yog ib chim yuav xauj ntses ntawm xauj tej ko lawm. Ob xyoo tom ntej yog hi hab, kuv tuaj tua tej lub niag pas no mas, li pas dej me me tiam sis ntses mas loj tag tag tiam sis xyov zaum no puas moo moo tau ntses a. Ces luaj lub pas na. Ub, khaub fab dhau lawm, luag luag ib ntsis kuv niag do ntsis ib chim mam li pum ntses. Ub, peb tus npawg hi mas txawj ua lwm tag tag. Hais nyob zoo rau cov phooj ywg saib npawg Tsev. Nyob zoo cov phooj ywg, peb tab tom luaj cov pas na, ib chim peb yuav tua cov ntses loj xwb, cov ntses me mas peb tsis muaj li. Npawg Him ne, hnub no npawg Him ua zam dhau thiab ces yog txaj muag dhau thiab. Ob tug niag kev no, lawv taug kev nkhaus kuv taug kev ncaj xwb ces qhov txeb qhov cav xwb tiag. Ob, tsaus ntuj zuj zus zuj zus lawm tiag. Tsis ntev no thiab yuav tau tua lawm lauj. Qhov dej mas yus saib tseem fab fab thiab tsis muaj neeg mus ua luj no ntshe tej zaum tsis tau muaj neeg tua thiab kaj. Ntsia mas dej ntshiab si li no xwb os. Maj mam tshob tej npau taws lawm. Ntsia saum teb mas tseem pom kev txawv tiam sis hauv no mas tsis tshua pom kev thiab. Ntuj los los nas no ces tsis vam vam tias yuav tau qav noj lawm os. Txhab ntuj mas tus dej no mas qav no ntau kawg nkaus tiam sis tso moo tsis hov zoo ces yus tuaj tau ntuj los nas ces xav tias tuaj noj nqaij ntses xwb no ces kav liam tau qav thiab tsis tau los tsuas tau tus nqaij ntses los xaj xwb. Niaj hnub kuj mus muab ntses tiam sis muab cov niag me me xwb tsis txaus noj kiag li. Zaum no ces ho tuaj muab cov niag loj zog. Ob xyoos tuaj muab tias lub ib pas me me no kuj muaj tus niag loj tsawv thiab tiam sis ob xyoos no pom dej nphob xuj xuav li no xwb puas muaj, muaj yub qav tauj thiab tiag. Thiab lam tias ntuj tsis los nag mas niag qav muas lwj qav npliag twb mas ntshe tsis thuaj li tiam sis ntuj los nag tag npaum no ces tsuas qav hav liaj mam tawm xwb, qav hav zoov tsis tawm li os, khiav tag tom hav zoov lawm os. Ob peb xyoos tom ntej tuaj txom tus dej no tuaj muab ntseg, kuv tseem pom tus puas mab tus puas mab uas ho mos liab pluj pliv pluj pliv saum tej ntoo tej tiam sis ziag no ob xyov puas muaj los muaj los tsis nqa dab tsi thiab, nqa cov niag neev no xwb xyov ntshe yus ntsia ntsia xwb kab pom mab pom kauv los ntshe muab yus rab niag phom haum ib tawg tawg tsuj nub qais xwb. Nyob zoo na, nag hmo peb peb tus mus muab ntses, mus tua ntses na, me dej me me rau lawv muab hlawv tas es tsis muaj, hnub no rov qab tuaj muab cov ntses me me no coj mus noj ua si. Ntuj txaus txaus kuj ua tsis tau dab tsi thiab ces nej raws peb qab mus saib peb dov ntses ua si na. Dov li no mas tsis mag cov loj mag cov me xwb tab sis dov tib pliag xwb yeej txaus noj. No ntses kauv, ntses kauv. Ntau tsawg ib huam duj lug los ko. Ua no nkaus na, muab ntses ua no nkaus. Leej tag leej tag leej tag, tsob xyeem na ko. Ua yus dub vog dub vog li mus lawm xwb a. Ntau tsawv thiab na. Tes nuav tsis thooj tes puas taaj. Tau tau tes twb tsis tag os. Cov no ne. Xauj saib, ui, mas ho ntau, mas ho ntau. Ua, yog ib tug khoj cawv, tus khoj cawv no ntshe tas yam ntau lus. Yaj tsis suav, yaj tsis suav mas yaj tsis ntev. Koj tus tsis yuav txiv no. Dub tsis mas puav. Koj puas tab ntua dej nruj nruj thaum dej ntxhab thaum twg ne? Yog puas tab npuab ua laj xwb. Hu koj las, hu koj las. Tsis hais koj las. Tau ntej cov lus los. Ub, koj tau xaiv lawm li, nqus rov tim ntej dab ntxwg. Ub, ntau. Tsuab huv huv ces li mas tsis naj lawm. Nhiều lắm, cái này là có được này. Này, khá là nhiều. Zas no npua mib ntis lawm. Kab no coj ua no puv maj lam tag. No tsis nyog. Pem hauv ne los hais kab tshuav ne, kab auv pab na. Muaj ntau. Txiv ua noob la. Ua tib tib plaj li lej. Ntshe ruag mov ntej tsaab. Liab dawb. Tsaab hnav lus ntses li tseeb lawv ntsis tag qhua. Poj no yog ob pob zag los. Koj yog nyuag ntses laj ka. Laj laj. Ob tug ntses huab yig. Tsuas mas kho quav li. Poob huv thiab ne. To lắm rồi, nhiều lắm rồi. Ô, cái này cũng sủng ra hay. Tau zaum tim tso no mas koj tsis mas ntau tag no. Hais koj pem ntej pem ntej nrad li ua ib xav hab. Ib ntxaj nram ntej luam es ua li mas tsi khoob qhov txhob ke nruag nruag. Tau ntej khoob xwb vas. Koj hnav koj mas. Muab mus tab thab npav mus, kuv tsam mus tus tuam. Tsa le. Mus tim no mus no ntxiv. Ntawm no yog ib lub pas dej uas txog lub ntuj kub kuj tuaj tuaj daj, kuj zoo daj kawg nkaus thiab na. Lub pas dej nyob ze ze thiab nyob kiag ntawm qab zos xwb os. Ua, me noog ya ntawd dua nrad. Lub sij no Hmoob tseem me ntsis ua ua liaj thiab ces dej kuj nrov thiab nws tsis tau ntshiab tsis zoo daj thiab os. Txog lub caij uas xya yim hli ko ces lub caij ko dej kuj ntshiab heev thiab zoo daj heev lub pas dej no na. Ob xyoo ntej uas kuv kuj tuaj ntaus ntaus ntses rau lub pas dej no kuj muaj ntses ntau heev thiab na, lub pas dej no na. Tshuav lub qab tsuas tim ko, lub qab tsuas no hu ua Txaj Hees qab tsuas no, tus yawg lub npe Txaj Hees no yog ko yog ib niam yawg co. Thaum ntej ub yawg tsis muaj poj niam thiab, yawg kuj nyob raws lub qhov tsua ko muab ntses noj nqaij ntses xwb. Yawg no muaj ob lub qab tsuas na, lub no yog lub nyob pem suab, muaj lub nyob nram qab u thiab, lub no lawv kuj hu ua Txaj Hees qab tsuas no na. Thaum ntej yawg kuj quaj quaj yeej thiab ces yawg kuj pw lub qab tsuas, yawg kuj haus yeeb ces muaj ib niam kauv kuj los los nias pa yeeb ces ua niam kauv kuj muaj yees yeej thiab ces thaum twg yawg los haus yeeb ces niam kauv ko los tib tib ntawm yawg nias yawg niag pa ko. Tiam sis tej ko ces ib yam li yog yus cov no yog txwm tom qab ces tej laus qhia los rau yus paub xwb os. Yawg Txaj Hees ko nws tuag tau muaj li 30 xyoo tau yav tom ntej lawm. Tom lub pas dej no nto nto los yog peb uas tseem muaj muaj ntses pem thiab uas do do ntses thiab ces lub pas dej kuj nto nto thiab. Ib chim xwb ces nws ntshiab lawm. Ntsia tus dej hauv no no ces twb ntshiab zog lawm, tiam sis ces no thiab ces xyoo no nws tib ceg los. Dej twb ntshiab zog ntshiab zog txog ntawm no lawm, lawv tseem yuav do ib lwm ntawm ko thiab no ces tej zaum hauv no kuj dej kuj me lawm thiab uas dej kuj nqaim txawv ces pob pob zeb tsis zoo ntov thiab ces ntov tau diam hauv ntau thiab tau muaj 3 kis lus ntau teem thiab ces ntshe peb yuav coj mus ua noj lawm. Es ib tsoom me phooj ywg mam li raws peb qab mus saib peb ua noj nawb. Tshuav lub pas dej no txog lub rau xya hli kuv mam li tuaj thaij nws nta dej thiab thaij tuaj rau peb tuam tshis tau saib si nawb. Thiab lub qab txuas tim hauv ntawd Txaj Hees lub qab txuas ko, zias no ib leeg me ntsis los los nas thiab tsis yog tau luag nkag tim hauv. Nkag txog hauv mas qab txuas dav kawg thiab lawm, tiam sis zias no kuj tsis tau luag mus tim hauv ko thiab ces ib hnub tso mam li mus. Làm xong được hai món. Món nấu rau chua, món nấu măng ớt. Tais no xyaw qaub, tais tiav xyaw ntxuag qhov txob. Mày thấy tao bao giờ đăng Facebook bao giờ đâu mày. Anh uống đâu. Rượu mỗi anh là không biết uống. Ngoài ra thì gái biết tí. Nó gặp chú khổ mấy cái là có mỗi đứa thì anh không gọi chú đi cùng. Vậy ngoài bao quy dịch này với Covid mà vẫn cho đám cưới á? Ngoài bao quy đám cưới á? Mày à? Mày. Mày cũng trúng sao phải không? Trúng này. Mày kia. Mày. Đám thì cứ đám thôi, ai chết thì cứ chết. Nha. Thằng nào yếu thằng đấy chết. Thế giới này chỉ dành cho những thằng khỏe thôi. Qua ông anh mình Covid chết ở Yên Bái. Nó đi. Tưởng hôm nay đi lên đấy. Tưởng hôm qua đi xong hôm nay lên đấy. Đúng rồi, chết Covid nhưng mà nó không cho ấy đâu, nó mang ở viện đi thiêu, thiêu xong nó cho mang xác về làm ma. Chết Covid rồi. Đồn với ông ấy, ông chết vì rượu rồi. Say rượu suốt ngày. Chết vì rượu. Xong lại dính Covid nữa, xong đéo thở được. Rượu phải tránh rượu, uống rượu ngon nó bảo không dính Covid mà. Nó cho 30 người nữa mà. Nhằm đến tiếng sức khỏe. Cả thử món này thế nào? Nhưng mà cái nước chấm này cay, cay của nó đấy. Nước chấm chưa đủ nhiều. Anh có dám chấm là cay quá, chấm vào đây cũng cay. Chấm đây thấy không đủ nhiệt, ta lại chấm đây cũng thấy không đủ nhiệt. Không cay mà cái này.